mismo que una rosa tiene pétalos y espinas, lo mismo que una rosa tiene pétalos y espinas, tiene pétalos y espinas, tiene pétalos y espinas, que pétalos y espinas. Sí. Nosotros. Buenos días. Hemos quedado con el señor González y el notario para la firma de la hipoteca. Ah, sí. Bien, el señor González no se encuentra en su oficina en este momento y el notario aún no ha llegado, pero no tardarán en venir. Mientras pueden ir firmando estos papeles y cuando lleguen ya terminan ustedes todo el trámite. De acuerdo, gracias. Ah, sí, tienen que firmar aquí. Vale, gracias. Uy, mi madre. Mamá, que estoy en el banco, que ahora no puedo hablar. Estoy muy nerviosa. ¿Se lo has dicho a Jesús? Sí, esta noche le digo que estoy embarazada. Además, he reservado mesa en el restaurante que tanto nos gusta para darle la sorpresa. Ay, mamá, estoy feliz. ¡Esto es un atraco! ¡Que nadie se mueva! ¡Hija! Como alguien se mueva, me la cargo, ¿entendido? Como sigas así, vamos a tener que prescindir de ti. Pero, señor González... 2 meses. No has conseguido ni un cliente. Sí, las cosas están muy difíciles. No estás consiguiendo los objetivos. Ya, pero yo lo Julieta, intento. Ya puedes estar pidiendo hora para hacer cola en el paro. ¿Me estás oyendo? Sí. Es que desde que... No, Julieta. No vuelvas a esconderte en tu divorcio. A miles de personas le dejan por otro y no por ello dejan de rendir en su trabajo. Vete a tu puesto de trabajo, Julieta. A ver si ahora se irán los pocos clientes que tienes. Yo vuelvo enseguida. Sí, señor González. Siguiente. Nosotros. Buenos días. Hemos quedado con el señor González y el notario para la firma de la hipoteca. Ah, sí. Bien, el señor González no se encuentra en su oficina en este momento y el notario aún no ha llegado, pero no tardarán en venir. Mientras pueden ir firmando estos papeles y cuando lleguen ya terminan ustedes todo el trámite. De acuerdo, gracias. Sí, tienen que firmar aquí. Vale, gracias. Uy, mi madre. Mamá, que estoy en el banco, que ahora no puedo hablar. ¡Que nadie se mueva! ¡Ah! Quien se mueva me la cargo, ¿entendido? ¿Estás segura de hacerlo? Sí. ¿Por qué lo haces? Por mis hijos. Es dinero fácil, ¿no? No me toques. Bueno, tranquila, ¿eh? Solo lo hacía para animarte. Ya. ¿Tu marido no trabaja? Mi marido ha muerto por una enfermedad. ¿Qué? ¿Listos? ¡Va, va, va! ¡Esto es un atraco! ¡Que nadie se mueva! ¡Cuando alguien se mueva me la cargo! ¿Entendido? Mete todo el dinero en esta bolsa. Tío, ¿qué haces? Hemos venido por el dinero, no a matar. Cállate y haz tu trabajo. Tarda un poco en abrirse. Vamos, abre ya la puta caja fuerte y mete todo el dinero aquí. ¡Te has cargado una persona! ¿Te quieres callar, imbécil? Querías dinero fácil, ¿no? Sí, pero no esto. Pues es lo que hay. Ya. Un asesino. Que te calles o te reviento. ¿Me entiendes? Que si me entiendes. Un hombre ha muerto esta mañana en el atraco a la Caja Central Metropolitana. La policía ha conseguido detener 2 de los 3 presuntos atracadores, mientras que un tercer fugitivo ha huido con el botín. Parece ser, según el testimonio de una de las trabajadoras, que podría tratarse de una mujer. La policía sigue buscando a la fugitiva, a la vez que los psicólogos del cuerpo policial están atendiendo a los familiares de la víctima. La crisis que estamos padeciendo en el país está haciendo que proliferen este tipo de atracos. No sé cómo decirte que hace tiempo que lo siento, que recorre por mi cuerpo una forma de deseo que hace años que no tengo. Y tú me has hecho sentir. No sé cómo decirte que hace tiempo que mis letras solo hablan de tus besos, de tu cara, de tu cuerpo, de mis ganas, de mi anhelo por estar cerca de ti. Por soñar una noche contigo he perdido la cordura, sueño más de lo que vivo. Bésame o déjame olvidarte, déjame que yo pueda sentirte, aunque sea un solo instante. No sé cómo decirte que hace tiempo que yo busco en otros besos la carencia de tus labios, algo que le dé argumento a mi razón de vivir. Y tengo tantas cosas que decirte y no entiendo qué me pasa, niño, cuando estoy contigo no me salen las palabras, cuando estoy cerca de ti. Por saber poco más de tu vida me he asociado a la locura, mientras no pueda ser mía. Bésame o déjame olvidarte, déjame que yo pueda sentirte, aunque sea un solo instante. Bésame o déjame olvidarte, déjame que yo pueda sentirte, aunque sea un solo instante. Bésame o déjame olvidarte, déjame que yo pueda sentirte, aunque sea un solo instante. Bésame, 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 bésame. Bésame.